သယ်ဆောင်လာတဲ့ ကုန်ကား 100 ကျော်ဟာ ဂါဇာထဲကို ဝင်ရောက်ခွင့်ရဖို့အတွက် ရာဖာနယ်စပ်ဂိတ်မှာ စောင့်ဆိုင်းနေပါတယ်။ အဲဒီကားတွေထဲက ကုန်ကား Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 21 tarík Októbor 2023, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ziyán dekóra yián Gazzar mazé gólibálla buliyóre Ijiptor border ottú cót cót truck gari aiyóre tiyariyé, lamba lori gari asé dé iín. Iín manúic ókkolór zindigi. Iínore no uccó en hoiyóre UN or torfóttu hoódde óileyó, baki Ijipottú bicí mozbut rasta ókkol banadde asé, bana háiddo fargaraibálla buliyóre. Mogor aijjó Israilor torfóttu gólibálla ezazot no de, manúic gari loi loi dorozat aiyóre tiyari óiye dé lain dóriyóre. Ijiptor, Misiror rasta ziyán asé, yiánottú kúli diyé dé. Uitará aijjó insaniyotor sistemore no deká, no goré, aijjó foijjonto kúli no diyó. Tóile buzó, cis yiánot mazé zaibolla buliyóre, zaga yiánot, Gazzar mazé zaibolla buliyóre rizik iín agottú Israilot foóñsa foré. Ítara basá kúra goríyóre, ítara zaibollá ezazot dilé lodde, zai faredde. Bála, eçe zaga híinoré ítararé loddiyé raikké. Filistiniré loddiyé raikké, okkó zai no fare fán, ikkó ai no fare fán, motlob, Misiror ekkuló farai no fare fán, ekkuló, Lebanonor ekkuló zai no fare fán, ar de asé, honó kuló lo no fán, oda hottí doriya di raikké, ikká yó kiyé zai no fare fán, eda hottí yó, de asé, Gazzar musolmanor ziyán eriya asé, diniyanor mazottí, rasta ziyán asé, diniyanor mazottí, Israile dóri táikke. Uitarare zaga diyé dé, de asé okulor doriya hañsa, okulor gán ikkiní sára gorí ekulor gán diyé, arekkán, eda hottí ekkán asé dé yíano doriya hañsa ekulor gán ikkiní gorí héndilla gorí diyé. Lekin tarare uán no duwa. Zeda hottí zaibo zouk, agottí Israilor átot fora foribó, modot gile, yar Israile ziín áte tula de, iín faibo de, noóile nái. Añárar de asé Arkanor mamala yó héndilla óiye. Arkanor mamalar mazé yó ze kultí zaibo zouk, agottí óile Mok hókumotor átot fora foré rizik, noóile Borma hókumotor átot fora foré. Hítara híntu áte tula zaáde Rohingya koume fade sóiya. Kiyá? Israilottí training íba ainné dé Bormaye. 1962 mazé, 61 mazé Israilor ziba kakori uenji military asé, íbaye Bormat zaiyóre bóle, añára cis yían aijjó foijjonto loon no fai, zará giyé hoódde hítara fúnidde. Bormat zaiyóre uggúa, eçé ken, Bormat giyé dé eçé, eçé ken aijjó musolmanor abas fúna zar, fona tona ki foré dé bóle zasai gorí saiyé. Te zasai gorí saiyé dé eçé, hóde no, ítara gín foré dé, hóde intu dhaktor mastor uçé né, hóde kissú no uçé. Intu manúic ókkol moloi fonná 10-12 bosór, 15 bosór, 20 bosór, 25 bosór fori, íte hóde honikka Gazza maiya zade. Ó saác hóde, ítara híntu moloi tulíbo, mastor tulíbo, dhaktor banaibó, híin goródde óile tui céc. Ab íin gorí no farer, íte Gazza maiya zaiyóre zudi héçe, ítarar zaiyóre añtur bonor goidde óile, hóde tui kamiyabot asós, 100 bosór rai baijjodde óile manúic iín ai zaibi, dec tor ói zaibi. Ene iyá iyó de asé, Israile Filistinire sistem íba goijjé dé. Filistini, Israil, e duniya yíanor hando cíkiyóre Arkanor zobinor mazé ítara íba nelaiyé dé añáráre. Tóile aziya ítara honó dhahottí rizik, duniya ókkole honó dhahottí rizik zaiyóre aijjó foijjonto taráre di no farer. Hontí agottí Israilor átot zaa foribó. Israile zaiyóre góilto dile góli faredde, Israile zodi intu rai didde óile rai di faredde, in Israilor hotá. Endilla halot, mojbur. Bade no tará aziya ki banar en hoile kissú matom banar. Yani tará manúic hodún, taráttu ziín ziañta dóri loi aiccé hóra, ítaralla kissú hotábattára hoódde, dase fúnir. ítaralla kissú dua daa gorér, ítarare eri dilé ba ítarar truck hín goilto dedde. Tarare eri dilé ba truck hín goilto dedde, noóile truck hín dase goilto noder. Ítara hínor honó hotóu nái, ítara Hamas ókkolótti hínor honó hotóu nái, maille margói, moille morgói, tui zanos, te zane, tui maro, te morer, hínlla añára loi bazana nái. Añárar ham óilde tuáñrare maron. Cis yián, yián óilde Hamasor hísab. Aijja beinna yó ekkán cóoror mazé dase, ítara hozzon manúic maijjé en hoór Hamas hoódde híne. Ar dase ítara Israeli ókkole bazar de, ítara kiya, ítarar girza góror mazé hámla goijjé en hoór. Ítara yián sorasor kanunor hélaf gorér en hoór. Kanunor hélaf no gorédde raikkós hoçé 3800 bóle dase manúic maijjé. Ín dahá hoódde hone 3800 bóli, Israelor dase Ahwal Modonitte ze asé, manúicor list zai raké, Israelor torfótti hoódde, Folostinor torfótti no. Toi 3800 manúic maijjé de eçé 1600 gura fuain en hoór. Ín Israelor torfótti hoódde, agottá añçurot bañá zaibo golla. Yián bec moijjé en hoódde riba. Tóile Israeli ókkolor bútore aziyar, haliyar bútore endilla hálot foida óiye, hítara nize baze decóttu neiliyóre dárgoi de. Kiyólla eçé Hamas ókkolor uore musibot, Hamas ókkolor dase maredde yián ítaralla dhoóñr musibot, ar tarár bútore, paáthor bútore bicí hoijjó óigiyoi. Hon paáthor bútore en hoódde óile rajnitir paáth duwa tinnúa dhoóñr dhoóñr ziín asé, iínor bútore bicí kocmokoc óiye, hétolla manúic neiliyóre, foóila zendilla ouzail, héndilla zargói de ze zikkáttu aiccé ikká. ကားစီးရေ 20 လောက်သာ မနက်ဖြန်မှာ ဝင်ရောက်ခွင့် ရရှိနိုင်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အီဂျစ်ဘက်ကတော့ သူတို့ရဲ့ နယ်စပ်ဂိတ်ကို ဖွင့်လှစ်ပေးထားပြီး ဖြစ်တယ်လို့ ဆိုပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘယ်ကားတွေကို ဝင်ခွင့်ပေးမလဲဆိုတာ အစ္စရေးဘက်က အတည်ပြုချက် မပေးသေးလို့ အကူအညီတွေ သယ်ဆောင်လာတဲ့ ကားတွေဟာ စောင့်ဆိုင်းနေရပါတယ်။ Aijjó dase ítara hon gari kuriyar aní goilto dibo, ki ki gari goilto dibo, en hoóinare aij foijjonto ítara yián hoóra, háilla kúli dibo kuriyar aní golibolla en hoódde. ဂါဇာထဲကို အကူအညီပေးရေးကားတွေကို အမြန်ဆုံး ဝင်ရောက်ခွင့်ပေးဖို့ လိုအပ်ကြောင်း ကုလသမဂ္ဂ အတွင်းရေးမှူးချုပ် အန်တိုနီယို ဂူတာရက်စ်က အခုလို ပြောပါတယ်။ So these trucks are not just trucks. They are a lifeline. ဒီထရပ်ကားတွေဟာ ထရပ်ကားသက်သက် မဟုတ်ကြပါဘူး။ အသက်ကယ်မယ့်အရာတွေပါ။ ဂါဇာက လူတွေအများအပြားရဲ့ သေရေးရှင်ရေးကို ဆုံးဖြတ်ပေးမယ့်အရာတွေ ဖြစ်ပါတယ်။ And to see them stuck here ဒါတွေ အခု ဒီနေရာမှာ ရှေ့မဆက်ဖြစ်နေတာ တွေ့ရတော့ ဒါတွေ ရွေ့အောင် လုပ်မှဖြစ်မယ်ဆိုတာ ပိုပြီး ရှင်းလင်းလာပါတယ်။ ဒီနံရံရဲ့ တစ်ဖက်ခြမ်းဆီ ရောက်အောင် လုပ်ကို လုပ်ရပါမယ်။ This wall. အမြန်ဆုံးနဲ့ အများဆုံး ရောက်အောင် လုပ်ဖို့ Ziín toratori tui gari, truck iín eri di féla, iín Israeloré hoódde. Iín truck iín uin ziín manúicor zindigi basé de iín, iínor bútore bicí maincór zindigi basibó de héndilla, basai faribó de héndilla cis ókkol iínor gorí diya zar, iín añárar torfóttu zadde truck. Toi iínoré toratori eri de. Mogor eri dibálla hoódde híin Israele iín kiyaró nogoré. Iín hoóiyo nofaré iín. Ítara itte honó bonduk nái, sonduk nái, kiccú nái, iín gal mari fare de. UN or manúic Indonesiyo Guterres Muteres hoódde iín, iínor honó belu nái. Asé, ítara hátgana hoilé maincé tonne fúne, enta, éilla asé de yá. Ítara kiccú boli dóri nofaré. Ítara engorí manúic mari féladde, Israelor ham óilde manúic iín mori zoggói. Ítarar hísabot. Lekin ítara hoódde manúic iínor zindigi basa forer. Kiyé basoinna, kiyé maroinna. Cis iínor bútore. Dunikinoré target goríyoré Arob. Guñça Arobe. Nizam mari roiyé de héen no, tarár ham tará gorér, lekin ítara moredde héçe, ekkán ki hoódde, manúic hodún mori zargói, tui héçe zai guccá no uras goi, en hodúa, yá yó ek hálot. လိုပါတယ်။ Possible, and as many as possible. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.